El honor de Escorpio no nace de las normas visibles ni de los juramentos pronunciados en voz alta, sino de un pacto silencioso con las fuerzas profundas del universo. Es un honor que se forja en la oscuridad fértil, allí donde los signos de agua custodian los secretos de la vida y la muerte, y donde Plutón y Marte gobiernan no como tiranos, sino como alquimistas del alma. En la tradición astrológica, Escorpio representa el punto del zodiaco donde la verdad deja de ser cómoda y se vuelve necesaria, y el honor surge precisamente de la fidelidad a esa verdad, incluso cuando quema, incluso cuando obliga a atravesar pérdidas irreversibles. Desde los antiguos mitos, Escorpio ha sido guardián de umbrales. Su honor está ligado a la custodia de lo sagrado, de aquello que no puede ser profanado sin consecuencias. No protege por vanidad ni por reconocimiento externo, sino porque traicionar lo esencial sería una traición al propio orden cósmico. Por eso el honor escorpiano no se negocia, no se relativiza, no se adapta a conveniencias pasajeras. Se mantiene firme aun cuando el precio es alto, aun cuando sostenerlo implica quedarse solo, cargar con incomprensiones o aceptar el papel de antagonista en historias ajenas. En Escorpio, el honor se manifiesta como lealtad absoluta. No es una lealtad ingenua ni ciega, sino consciente y profunda. Cuando Escorpio elige, elige con todo el ser, y esa elección se convierte en un juramento interno imposible de romper sin desgarrarse por dentro. La traición, por ello, no es simplemente una falta moral, es una herida ontológica, una fractura del alma. De ahí que el honor escorpiano sea tan severo consigo mismo como con los demás. No hay indulgencia para la cobardía emocional ni para la mentira sostenida. El honor exige coherencia entre lo que se siente, lo que se sabe y lo que se hace. La épica de Escorpio no se libra en campos de batalla visibles, sino en abismos interiores. Su honor se pone a prueba en descensos prolongados, en noches del alma donde todo lo superficial se disuelve y solo queda la esencia desnuda. En esos descensos, Escorpio aprende que honrar no es vencer, sino resistir sin perder la integridad. No es dominar, sino no rendirse al miedo ni al resentimiento. Cada renacimiento escorpiano es una victoria del honor sobre la desesperación, una confirmación de que incluso después de la destrucción es posible emerger con un código interno intacto. Astrológicamente, el honor de Escorpio está vinculado a la octava casa, el territorio de las transformaciones irreversibles, de los pactos profundos y de los vínculos que comprometen el alma. Allí, el honor se vuelve un contrato energético. Lo que se da por completo. Lo que se promete, se cumple hasta las últimas consecuencias. No hay medias tintas porque el universo escorpiano no las reconoce. Esta radicalidad no es crueldad, sino pureza. Es la comprensión de que solo lo total tiene valor real en los procesos de muerte y regeneración. Marte aporta a Escorpio el coraje para sostener ese honor incluso bajo presión extrema. No se trata de una valentía impulsiva, sino estratégica, contenida, capaz de esperar el momento justo. Plutón, por su parte, otorga la visión de largo alcance. El honor no se mide en el instante, sino en la huella que deja a lo largo del tiempo y a través de las generaciones del alma. Escorpio sabe, en un nivel profundo, que cada acto honorable o deshonroso resuena más allá de lo inmediato, acumulando poder o deuda en planos invisibles. El honor escorpiano también implica una relación particular con la verdad. No se conforma con verdades parciales ni con relatos edulcorados. Exige descorrer velos, enfrentar sombras, reconocer lo que otros prefieren negar. Honrar, para Escorpio, es no traicionarse mintiéndose. Por eso su palabra, cuando es dada, tiene peso ritual. No se pronuncia a la ligera, pero cuando se pronuncia, se convierte en destino. Este es el origen de su fama de intensidad y de su aura de misterio. El honor no necesita exhibirse, se percibe. En su dimensión más elevada, el honor de Escorpio se transforma en capacidad de redención. Quien ha conocido el fondo y ha regresado comprende que juzgar superficialmente es una forma de deshonra. Así, Escorpio aprende a honrar incluso las caídas, propias y ajenas, cuando hay verdad y voluntad de transformación. No perdona desde la debilidad, sino desde la fortaleza de quien ya no necesita venganza para sentirse íntegro. En ese punto, el honor deja de ser una armadura y se convierte en una llama interna, estable y silenciosa. Esta llama es la que impulsa a Escorpio a proteger a los suyos con una ferocidad sagrada. El honor no permite abandonar a quien ha sido aceptado en el círculo íntimo. Defender, guardar secretos, sostener en la crisis, acompañar en la oscuridad, todo eso forma parte de un código no escrito pero inquebrantable.
No hay épica más grande para Escorpio que mantenerse fiel cuando todo invita a huir. Así, el honor de Escorpio se revela como una de las fuerzas más antiguas y poderosas del zodiaco. No busca aplausos ni estandartes, porque su recompensa no es externa. Su triunfo es interno, alquímico, y se manifiesta en la capacidad de atravesar el infierno sin perder el alma. En un mundo de compromisos frágiles, el honor escorpiano permanece como un recordatorio de que hay valores que no se adaptan, no se venden y no se diluyen, porque están hechos de la misma materia que las estrellas oscuras, invisibles, densas, eternamente fieles a su núcleo. Más allá de la lealtad y de la fidelidad a la verdad, el honor de Escorpio se expresa también en su relación con el silencio. Existe un honor que no necesita defensa verbal, porque se sostiene en la coherencia invisible entre intención y acto. Escorpio honra callando cuando hablar degradaría lo sagrado, cuando exponer debilitaría un proceso o cuando el ruido del mundo amenaza con contaminar lo esencial. Este silencio no es evasión ni temor, es dominio interno. Es la comprensión profunda de que no todo debe ser dicho para ser real, y de que preservar lo íntimo es una forma elevada de respeto hacia el alma propia y ajena. El honor escorpiano también se manifiesta en la capacidad de cargar con culpas que no siempre le pertenecen, no por sacrificio estéril, sino por una extraña nobleza que acepta el peso de la sombra colectiva. Astrológicamente, Escorpio absorbe lo que otros no quieren ver ni sostener, y en ese acto hay una forma de honor silencioso. Al asumir la oscuridad, la transforma. No huye del desprestigio si sabe que su posición, aunque incomprendida, mantiene un equilibrio mayor. Este honor no se apoya en la imagen, sino en la función profunda dentro del orden invisible. Existe igualmente un honor ligado a la paciencia extrema. Escorpio sabe esperar porque comprende los ritmos del inframundo, donde nada madura de inmediato. Honrar un proceso implica no forzar resultados, no traicionar el tiempo interno de la transformación. En este sentido, el honor no es solo fidelidad a valores, sino fidelidad al ritmo correcto. Forzar una revelación antes de tiempo sería una falta grave, una violación del misterio. Por eso Escorpio soporta largos periodos de tensión, silencio o aparente estancamiento sin quebrarse, porque sabe que el verdadero poder se gesta en lo oculto. El honor de Escorpio también se revela en su relación con el dolor. No lo trivializa ni lo utiliza como moneda emocional. El dolor es tratado como una iniciación, como un territorio sagrado que merece respeto. No se exhibe ni se dramatiza para obtener compasión. Se atraviesa con dignidad, con una compostura interna que transforma la herida en conocimiento. Esta actitud confiere a Escorpio una autoridad moral silenciosa, nacida no de la perfección, sino de haber sobrevivido intacto a lo que habría destruido a otros. En el plano épico, el honor escorpiano se activa cuando todo parece perdido. Allí donde otros signos se retiran o se resignan, Escorpio se levanta desde la ruina con una determinación que no necesita esperanza visible. Honrar, en ese punto, es no renunciar a la esencia incluso cuando el futuro no promete recompensa. Es seguir adelante no por fe ingenua, sino por una certeza interna de que abandonar sería una traición mayor que cualquier derrota. También existe un honor vinculado a la renuncia consciente. Escorpio sabe cuándo retirarse sin huir, cuándo soltar sin traicionar, cuándo dejar ir sin perder dignidad. Esta renuncia no nace del cansancio, sino de una lucidez profunda que reconoce cuando un ciclo ha cumplido su propósito. Permanecer por orgullo o apego sería deshonroso. Así, el honor se expresa en la capacidad de cerrar puertas con respeto, sin rencor ni negación, aceptando la muerte simbólica como parte necesaria del equilibrio cósmico. El honor escorpiano se manifiesta a sí mismo en su relación con el poder. No busca dominar por exhibición ni someter por inseguridad. El poder, cuando es honrado, se ejerce con contención y responsabilidad. Escorpio sabe que todo poder mal usado se vuelve contra quien lo empuña. Por eso su verdadera fuerza suele permanecer oculta, disponible solo cuando es imprescindible. Honrar el poder es no abusar de él, no manipular sin causa justa, no destruir por placer. Esta ética interna convierte a Escorpio en un guardián del equilibrio, incluso cuando nadie lo reconoce como tal. En niveles más elevados, el honor de Escorpio se transforma en compasión lúcida. No una compasión blanda, sino una que entiende la complejidad de la sombra humana. Honrar a otro implica no reducirlo a su peor acto ni idealizarlo negando su oscuridad. Escorpio puede sostener ambas cosas a la vez, y en esa mirada completa hay una forma rara y poderosa de honor, reconocer la verdad total sin destruir al portador de esa verdad.
Finalmente, el honor de Escorpio se ancla en la fidelidad al propio proceso evolutivo. No desviarse del llamado interno, aunque ello implique incomodidad, ruptura o soledad, es quizás su expresión más alta. Escorpio honra su destino caminando hacia él sin excusas, sin atajos, sin delegar la responsabilidad de su transformación. En ese acto se convierte en símbolo de integridad profunda, recordando que el honor verdadero no se aprende, se revela cuando el alma es llevada al límite y decide, aún así, no traicionarse. Así, el honor de Escorpio no es un concepto abstracto ni una moral heredada. Es una fuerza viva, forjada en la oscuridad, templada por la pérdida y consagrada por la transformación. Un honor que no se proclama, pero que se siente como un pulso constante, recordando que incluso en los abismos más profundos existe una ley sagrada que sostiene la dignidad del ser. Aún queda un estrato más profundo del honor escorpiano que se manifiesta en su vínculo con lo irreversible. Escorpio honra aquello que no puede deshacerse, aquello que una vez atravesado ya no permite regreso. En términos astrológicos, este honor surge de la aceptación consciente de las consecuencias. Cada decisión es asumida con la solemnidad de quien sabe que todo acto verdadero deja una marca permanente en el alma. No hay nostalgia por lo que fue antes, ni intento de borrar huellas. Honrar es sostener el propio rastro, incluso cuando pesa, incluso cuando arde. El honor de Escorpio se expresa también en su relación con la memoria profunda. No olvida lo esencial, no por rencor, sino por respeto a la experiencia. La memoria escorpiana no es un archivo de agravios, sino un registro sagrado de aprendizajes. Olvidar sin haber comprendido sería una forma de deshonra. Por eso Escorpio conserva en su interior las lecciones de cada caída, de cada pérdida, de cada traición y de cada acto de amor verdadero. Esa memoria lo convierte en guardián de una sabiduría que no se transmite con palabras, sino con presencia. Existe asimismo un honor ligado a la intensidad emocional. Escorpio no se permite amar a medias ni comprometerse superficialmente. La tibieza es vista como una falta de respeto hacia la vida misma. Honrar una emoción implica vivirla en su totalidad, atravesarla hasta el fondo y transformarla en conciencia. Reprimir o banalizar el sentir sería una traición a la naturaleza profunda del signo. Así, incluso el dolor, la ira o el deseo son tratados con una dignidad ritual, como fuerzas que deben ser comprendidas y transmutadas, no negadas. En su dimensión más épica, el honor escorpiano se revela en la capacidad de mantenerse íntegro frente a la corrupción del entorno. Cuando el mundo se acomoda a la mentira, al miedo o a la conveniencia, Escorpio sostiene una ética interna que no depende de consensos. Esta fidelidad solitaria es una forma de heroísmo silencioso. No busca convencer ni salvar a todos, solo mantenerse alineado con una verdad interna que no admite negociación. En ese acto, Escorpio se convierte en un punto de resistencia espiritual dentro del tejido colectivo. El honor de Escorpio también se manifiesta en su relación con el deseo de justicia. No se trata de venganza impulsiva, sino de un anhelo profundo de restitución del equilibrio. Escorpio percibe cuando una deuda energética ha sido creada y cuándo debe ser saldada. Honrar la justicia es permitir que cada cosa encuentre su lugar, aunque el proceso sea duro o incómodo. Esta visión convierte a Escorpio en un ejecutor del karma, no por elección consciente, sino por resonancia natural con las leyes invisibles que rigen causa y efecto. Otro aspecto poco visible del honor escorpiano es su capacidad de proteger incluso a quien no puede defenderse a sí mismo. Existe un código interno que se activa frente a la vulnerabilidad auténtica. Escorpio no tolera el abuso del poder ni la humillación del débil. Defender en silencio, intervenir desde la sombra, desactivar peligros sin exponerse, todo ello forma parte de una ética de honor que no necesita reconocimiento público. El triunfo no es ser visto, sino que el daño no ocurra. En planos más sutiles, el honor de Escorpio se vincula con la sexualidad sagrada. No como simple impulso, sino como intercambio energético profundo. Honrar este territorio implica respeto, presencia y conciencia del poder creador y destructor que contiene. La entrega sin alma o el uso del cuerpo como instrumento vacío serían formas de deshonra. Escorpio entiende que la fusión auténtica compromete algo más que la piel, y por eso la vive como un rito, no como consumo. El honor escorpiano se refleja igualmente en su relación con la muerte simbólica de identidades pasadas. Escorpio honra lo que fue sin aferrarse a ello. No intenta perpetuar máscaras caducas ni narrativas obsoletas. Cada vez que una versión antigua cae, es despedida con respeto, aunque duela.
Esta capacidad de morir a sí mismo repetidas veces es uno de los actos de honor más elevados del signo, pues implica renunciar a la comodidad de lo conocido para servir a una verdad más profunda. Finalmente, el honor de Escorpio se manifiesta como una fidelidad inquebrantable a la esencia, incluso cuando todo alrededor se transforma. No es rigidez, sino raíz. En medio del caos, Escorpio recuerda quién es y por qué atraviesa lo que atraviesa. Esa memoria del núcleo interno es lo que le permite caminar entre ruinas sin perder dignidad, reconstruirse sin resentimiento y avanzar con una fuerza que no necesita validación externa. Así, el honor de Escorpio se revela como una alquimia constante entre sombra y luz, entre destrucción y fidelidad, entre silencio y poder. Un honor que no se hereda ni se aprende, sino que se despierta en quienes han descendido lo suficiente como para comprender que la verdadera nobleza no está en evitar el abismo, sino en atravesarlo sin perder el alma y emerger, una vez más, intacto en lo esencial. Existe aún una capa más sutil del honor escorpiano que se manifiesta en su relación con la fe interior. No se trata de creencias heredadas ni de dogmas aceptados, sino de una fe nacida de haber visto lo peor y, aún así, haber comprobado que algo esencial permanece. Escorpio honra esa certeza silenciosa que no necesita pruebas externas. Cuando todo se derrumba, cuando los símbolos pierden significado y las promesas se vacían, esa fe profunda sostiene el pulso vital. Honrarla implica no renegar de la propia experiencia espiritual, aunque no pueda explicarse ni compartirse fácilmente. El honor de Escorpio también se expresa en su vínculo con la soledad consciente. No huye de ella ni la llena de distracciones vacías. La soledad es un territorio iniciático donde se afina el código interno. Permanecer solo sin corromperse, sin endurecerse, sin volverse cínico, es una prueba de honor que pocos comprenden. Escorpio atraviesa ese desierto interior y regresa con una dignidad renovada, porque ha aprendido a no traicionarse incluso cuando no hay testigos. Hay un honor profundo en la forma en que Escorpio maneja la derrota. No la niega ni la disfraza de victoria moral. La acepta con entereza, extrae su verdad y continúa. Honrar la derrota es permitir que enseñe lo que debe enseñar sin convertirla en identidad. Este gesto transforma el fracaso en fuerza latente. La épica escorpiana no consiste en no caer, sino en no quedarse en el suelo ni convertir la herida en excusa para la amargura. El honor escorpiano también se revela en su relación con la palabra no dicha. Muchas promesas no necesitan ser pronunciadas para ser reales. Escorpio honra compromisos que jamás fueron formalizados, vínculos que no fueron nombrados, pactos energéticos que existen más allá del lenguaje. Romperlos sería una deshonra invisible para el mundo, pero devastadora para el alma. Esta fidelidad a lo implícito demuestra que el honor no depende de contratos, sino de resonancias profundas. En el plano colectivo, el honor de Escorpio actúa como una fuerza de purificación. Allí donde la corrupción se normaliza, donde la mentira se institucionaliza, Escorpio encarna una incomodidad necesaria. Su sola presencia confronta, no por agresión, sino por coherencia. Honrar este rol implica aceptar ser rechazado, temido o malinterpretado. Escorpio no necesita ser querido para cumplir su función. Prefiere cargar con el peso de la incomprensión antes que traicionar la verdad que percibe. El honor también se expresa en la forma en que Escorpio ama sin poseer. Aunque su intensidad sea profunda, cuando alcanza madurez comprende que el verdadero honor no encadena ni controla. Amar con honor es respetar la soberanía del otro incluso cuando existe un lazo poderoso. Renunciar a la manipulación, al dominio emocional, al miedo a perder, es una de las conquistas más difíciles y más nobles del camino escorpiano. En ese punto, la intensidad deja de ser peligrosa y se vuelve sanadora. Hay igualmente un honor ligado a la capacidad de perdonar sin olvidar. No se trata de absolver por debilidad ni de reconciliarse por presión. Escorpio honra el perdón cuando éste libera, no cuando encubre. El recuerdo permanece como sabiduría, no como cadena. Esta forma de perdón es un acto de poder interno, una victoria sobre la compulsión a repetir la herida. Honrar el perdón es elegir no permitir que el pasado gobierne el presente. El honor escorpiano se manifiesta también en su relación con el sacrificio consciente. No se sacrifica por obligación ni por culpa. Cuando renuncia, lo hace con plena conciencia de lo que entrega y de por qué lo hace. Este sacrificio no genera resentimiento, porque nace de una decisión soberana. Escorpio honra aquello que considera esencial incluso si eso implica perder comodidad, estatus o seguridad.
En este acto se revela su nobleza más antigua. En niveles más elevados, el honor de Escorpio se convierte en servicio silencioso. No busca liderar desde el frente, sino sostener desde lo invisible. Hay una grandeza particular en trabajar sin reconocimiento, en proteger procesos que nunca llevarán su nombre, en asegurar que algo sobreviva aunque nadie sepa quién lo sostuvo. Este servicio no nace del altruismo ingenuo, sino de la comprensión profunda de que el equilibrio del todo es más importante que la gloria individual. Finalmente, el honor de Escorpio se expresa como una fidelidad absoluta a la transformación. No se aferra a certezas muertas ni a identidades rígidas. Honrar la vida implica permitir que siga su curso incluso cuando ese curso exige mutar radicalmente. Escorpio entiende que la verdadera deshonra sería negarse a cambiar cuando la verdad interna ya ha cambiado. Por eso su camino es una sucesión de muertes y renacimientos asumidos con dignidad. Así, el honor de Escorpio se revela como una llama oscura y constante que no se apaga con el viento del caos ni con la presión del mundo. Es una ética del alma, una nobleza forjada en profundidad, una épica silenciosa que no necesita relatos grandiosos para existir. Allí donde otros se quiebran, Escorpio se recompone sin perder su centro, recordando que el honor verdadero no consiste en mantenerse intacto, sino en transformarse sin traicionarse jamás. Aún puede profundizarse más en el honor de Escorpio observando su relación con la vergüenza y la redención. Escorpio no huye de la vergüenza cuando ésta surge de una falta auténtica, la enfrenta como un fuego purificador. Honrar implica atravesar la incomodidad de reconocerse imperfecto sin destruirse ni justificarse. En esta alquimia interna, la vergüenza se transforma en conciencia y la conciencia en poder ético. Escorpio entiende que solo quien ha mirado de frente sus propias sombras puede ejercer un honor que no sea impostado ni frágil. El honor escorpiano se manifiesta también en su vínculo con el juramento interno de no traicionar la intensidad de la vida. Existe una dignidad profunda en no anestesiarse, en no elegir la indiferencia como refugio. Escorpio honra la vida viviéndola con profundidad, aun cuando eso implique riesgo emocional, pérdidas o duelos prolongados. La superficialidad es vista como una forma de deshonra, porque empobrece la experiencia y debilita el alma. Permanecer vivo por dentro, sensible y alerta, es una de las lealtades más silenciosas y más exigentes de este signo. En el plano astrológico más elevado, el honor de Escorpio se conecta con la capacidad de sostener contradicciones sin fragmentarse. Luz y sombra, amor y rabia, apego y desapego pueden coexistir sin anularse. Honrar esta complejidad interna es no forzar una pureza falsa ni una coherencia artificial. Escorpio sabe que la integridad real no es ausencia de conflicto, sino capacidad de contenerlo sin perder el eje. Esta amplitud interna confiere una fortaleza que no necesita simplificaciones para sostenerse. Existe también un honor profundo en la relación de Escorpio con lo prohibido y lo tabú. No por transgresión vacía, sino por valentía espiritual. Escorpio honra lo que otros niegan o expulsan de la conciencia colectiva. Al adentrarse en esos territorios, no lo hace para destruir, sino para comprender y reintegrar. Este descenso voluntario es una forma de servicio invisible, una épica que se desarrolla lejos de la aprobación social. Honrar lo negado es devolverle dignidad a partes de la existencia que han sido condenadas al exilio. El honor escorpiano se expresa igualmente en la manera en que Escorpio sostiene el secreto ajeno. Confiar en Escorpio implica entregar algo frágil, y traicionar esa confianza sería una de las mayores deshonras. Existe una ética profunda en custodiar historias, dolores y verdades que no pertenecen a uno mismo. Escorpio entiende que no todo lo que se sabe debe ser usado, y que el verdadero poder incluye la capacidad de no ejercerlo. Esta contención es una de las formas más puras de honor. En su dimensión épica, el honor de Escorpio aparece cuando todo empuja hacia la deshumanización. En contextos de crueldad, cinismo o violencia emocional, Escorpio conserva una humanidad feroz. No se vuelve insensible para sobrevivir. Honrar la propia humanidad en medio del caos es una de las gestas más silenciosas y más grandes del signo. No endurecer el corazón, aun cuando sería más fácil, es una victoria interna que rara vez se ve, pero que sostiene el equilibrio del alma. El honor escorpiano también se manifiesta en su relación con la culpa colectiva. Escorpio a menudo carga con lo que otros proyectan, aceptando el rol de villano o de figura temida. Honrar este peso implica no identificarse con la proyección ni reaccionar desde el resentimiento. Escorpio aprende a diferenciar lo que le pertenece de lo que no, y a liberar ambas cosas sin necesidad de vindicación pública.
Esta madurez transforma el estigma en libertad interna. Existe un honor silencioso en la capacidad de Escorpio para empezar de nuevo sin borrar el pasado. No necesita fingir que nada ocurrió. Honrar el renacimiento implica integrar lo vivido, no negarlo. Cada nuevo comienzo escorpiano lleva consigo la memoria de lo anterior, no como carga, sino como raíz. Esta continuidad profunda distingue la transformación auténtica de la huida disfrazada de cambio. El honor de Escorpio se expresa a sí mismo en su relación con el tiempo largo. No vive para el aplauso inmediato ni para la recompensa rápida. Honra procesos que tal vez solo darán frutos mucho después, incluso más allá de una vida simbólica. Esta visión amplia confiere una paciencia que no es resignación, sino estrategia del alma. Escorpio sabe que lo verdadero madura en la oscuridad y que apresurar lo esencial sería profanarlo. Finalmente, el honor escorpiano alcanza su expresión más alta cuando se convierte en testimonio vivo. No necesita enseñar ni convencer. Su sola forma de estar en el mundo transmite una ética profunda. Escorpio honra la vida encarnando lo que ha aprendido en el fuego, caminando con una dignidad que no se impone, pero se siente. Esa dignidad no grita, no reclama, no se explica. Simplemente permanece. Así, el honor de Escorpio continúa desplegándose como una fuerza inagotable, una corriente subterránea que sostiene al alma incluso en los momentos más extremos. No es un adorno moral ni una identidad rígida, sino una fidelidad viva a lo esencial. En cada descenso, en cada renacimiento, en cada silencio sostenido con integridad, Escorpio reafirma que el honor verdadero no consiste en evitar la oscuridad, sino en atravesarla sin perder la verdad, la dignidad ni la profundidad que dan sentido a existir. Todavía existe un nivel más profundo del honor de Escorpio que se manifiesta en su relación con el linaje invisible. Escorpio honra a quienes vinieron antes no imitándolos, sino resolviendo aquello que quedó inconcluso. En su campo energético habitan historias no dichas, pactos rotos, duelos heredados, y el honor se expresa como la decisión silenciosa de no perpetuar la herida. Astrológicamente, Escorpio trabaja con la memoria transgeneracional y entiende que sanar una raíz es un acto épico que no siempre se reconoce. Honrar el linaje no es obedecerlo ciegamente, sino liberar su carga para que el futuro no repita el pasado. El honor escorpiano también se revela en su relación con el cuerpo como templo de verdad. El cuerpo no miente, y Escorpio lo sabe. Honrar implica escuchar las señales físicas, respetar los límites internos y no forzar la energía más allá de lo que el alma puede sostener. Existe una dignidad profunda en retirarse a tiempo, en guardar fuerzas, en no exponerse innecesariamente. Esta ética corporal convierte a Escorpio en un estratega del desgaste, alguien que sabe que sobrevivir con integridad es más honorable que vencer a cualquier precio. Como signo fijo de agua, Escorpio encarna un honor ligado a la resistencia emocional prolongada. No se trata de aguantar por orgullo, sino de sostener una verdad interna durante largos periodos de presión externa. El honor aquí es permanencia. Permanecer fiel cuando el entorno cambia, cuando los valores se diluyen, cuando las promesas se olvidan. Escorpio no se disuelve en la marea colectiva. Mantiene su forma en el agua, y esa forma es su código interno. Hay un honor profundo en la manera en que Escorpio establece límites. No son muros rígidos ni defensas reactivas, sino fronteras conscientes que protegen lo esencial. Honrar un límite es respetarlo incluso cuando nadie más lo hace, incluso cuando cruzarlo daría ventajas inmediatas. Escorpio entiende que violar un límite propio es una deshonra mayor que cualquier pérdida externa. Por eso su no tiene peso, su silencio tiene peso, su retirada tiene peso. Cada gesto responde a una ética interna que no se negocia. El honor escorpiano se expresa también en la custodia del instinto de muerte como fuerza creadora. Escorpio no teme la destrucción cuando es necesaria. Honra el final que libera, el corte que salva, la caída que evita una corrupción mayor. En este sentido, su honor no es conservador, es regenerador. Sabe cuándo algo debe terminar para que la vida continúe. Esta lucidez lo convierte en guardián de ciclos, capaz de sostener decisiones difíciles sin romanticismo ni crueldad. Existe un honor silencioso en la forma en que Escorpio se perdona a sí mismo. No desde el olvido ni la indulgencia, sino desde la comprensión profunda del proceso. Honrar el propio camino implica aceptar errores sin quedar atrapado en ellos. Escorpio aprende a no confundirse con sus sombras, a integrarlas sin permitir que definan su identidad.
Este autoperdón consciente es una de las conquistas más altas del signo, porque libera energía vital para seguir transformándose. El honor de Escorpio también se manifiesta en su relación con la verdad incómoda. No la usa como arma ni la suaviza para agradar. La sostiene con firmeza y respeto, incluso cuando incomoda, incluso cuando rompe ilusiones. Honrar la verdad no es destruir con ella, sino permitir que cumpla su función purificadora. Escorpio sabe que una mentira sostenida por compasión es una forma de violencia lenta, y prefiere el impacto honesto que libera a la anestesia que encadena. En el plano épico, el honor escorpiano se revela en su capacidad de atravesar traiciones sin convertirse en traidor. No reproducir aquello que lo hirió es una de sus gestas más silenciosas. Escorpio puede comprender la lógica del daño sin justificarla ni replicarla. Esta elección consciente rompe cadenas kármicas y transforma el dolor en sabiduría operativa. Honrar aquí es no dejar que la herida dicte el carácter. El honor de Escorpio también vive en su relación con lo invisible. Confía en fuerzas que no se ven, en procesos que no se explican, en intuiciones que no buscan aprobación. Honrar esta percepción profunda es no traicionarla por miedo al ridículo o al aislamiento. Escorpio camina con una brújula interna afinada por la experiencia, y esa fidelidad lo guía incluso cuando el camino no tiene señales externas. Finalmente, el honor escorpiano alcanza una dimensión casi mística cuando se convierte en coherencia absoluta entre vida interior y vida exterior. No hay escisión entre lo que se es en la sombra y lo que se muestra en la luz. Honrar esta coherencia implica una vigilancia constante, una honestidad radical consigo mismo y una disposición permanente a transformarse cuando la verdad interna lo exige. Así, el honor de Escorpio continúa desplegándose como una fuerza densa y luminosa a la vez, una ética que no se aprende en manuales ni se hereda por tradición, sino que se forja en descensos reales, en pérdidas auténticas y en renacimientos asumidos con dignidad. Es un honor que no busca ser visto, porque su prueba no está en la mirada ajena, sino en la paz silenciosa de no haberse traicionado nunca, ni siquiera en la noche más profunda. Aún puede revelarse otra dimensión del honor de Escorpio observando su relación con la creación nacida de la destrucción. No solo transforma lo que existe, también es capaz de generar algo nuevo a partir de las cenizas, y honrar ese acto creativo implica no romantizar el dolor, sino darle un sentido trascendente. Escorpio no crea para distraerse del abismo, crea porque ha descendido a él y ha regresado con materia viva. Hay un honor profundo en no desperdiciar la experiencia extrema, en convertir lo vivido en fuerza generadora para otros planos de la existencia. El honor escorpiano también se manifiesta en su vínculo con el destino. Escorpio no cree en un destino pasivo ni impuesto, sino en uno que se cumple a través de elecciones conscientes. Honrar el destino es asumirlo, incluso cuando no coincide con los deseos inmediatos. Existe una nobleza silenciosa en aceptar la misión interna sin exigir que sea cómoda, visible o celebrada. Escorpio camina hacia aquello que lo transforma, no hacia aquello que lo tranquiliza, y en esa elección constante se revela una ética superior. Hay un honor particular en la relación de Escorpio con sus adversarios. No necesita destruirlos para afirmarse ni humillarlos para sentirse íntegro. Reconoce la función del antagonista como catalizador de conciencia. Honrar al enemigo no es someterse a él, sino no permitir que determine la propia degradación. Escorpio puede enfrentarse con firmeza sin perder dignidad, sin cruzar límites que lo alejen de su centro. Esta contención convierte el conflicto en un espacio de evolución, no en un descenso a la barbarie. El honor de Escorpio también vive en su capacidad de ejercer misericordia sin negar la ley. No confunde compasión con impunidad ni dureza con justicia. Honrar la misericordia implica saber cuándo aliviar el peso y cuándo permitir que la consecuencia cumpla su función transformadora. Escorpio entiende que no toda herida debe cerrarse de inmediato, y que a veces el proceso necesita atravesar la verdad completa antes de sanar. Esta sabiduría lo convierte en guardián de equilibrios sutiles que otros no perciben. Existe asimismo un honor profundo en la relación de Escorpio con la humildad. No la humildad de quien se minimiza, sino la de quien reconoce que el poder no le pertenece, sino que lo atraviesa. Escorpio sabe que la fuerza que maneja no es personal, y honrarla implica no apropiársela para inflar el ego. Esta conciencia evita que el poder se corrompa y mantiene abierta la conexión con algo mayor que la voluntad individual. El honor escorpiano se expresa también en su capacidad de sostener testimonio. Escorpio ve lo que otros no ven, recuerda lo que otros olvidan y percibe lo que otros niegan.
Honrar ese rol no es denunciar constantemente, sino conservar la memoria viva. Ser testigo es una tarea silenciosa y pesada, porque implica no huir de la verdad aunque nadie la quiera escuchar. En ese sostén silencioso, Escorpio protege la posibilidad futura de reparación y conciencia. Hay un honor profundo en la manera en que Escorpio se enfrenta al vacío. No lo llena con sustitutos ni lo tapa con ruido. Permanece en él hasta que revela su enseñanza. Honrar el vacío es confiar en que incluso la ausencia tiene sentido y que no todo debe ser comprendido de inmediato. Esta permanencia en lo incierto desarrolla una fortaleza espiritual que no depende de certezas externas. El honor de Escorpio también se manifiesta en su relación con la coherencia emocional. No promete lo que no puede sostener ni finge lo que no siente. Honrar una emoción implica reconocerla sin actuarla destructivamente. Escorpio aprende a canalizar la intensidad sin negarla, convirtiendo la fuerza bruta del sentir en dirección consciente. Esta maestría emocional es una de sus mayores conquistas internas. En el plano más épico, el honor escorpiano se revela en su negativa a convertirse en aquello que combate. Cuando el entorno se vuelve cruel, manipulador o deshumanizado, Escorpio elige no replicar esas mismas armas para sobrevivir. Esta elección es una gesta silenciosa, porque implica renunciar a ventajas inmediatas para preservar la integridad. Honrar aquí es resistir la tentación de la degradación, incluso cuando nadie más lo haría. El honor de Escorpio también vive en su relación con la verdad interna cambiante. No se aferra a una versión antigua de sí mismo por orgullo. Honra la evolución incluso cuando contradice creencias previas. Reconocer que algo ya no es verdadero requiere un coraje profundo, y Escorpio lo ejerce una y otra vez. Esta honestidad radical impide que el honor se convierta en rigidez o dogma. Finalmente, el honor escorpiano se expresa como una fidelidad absoluta a la vida en su totalidad, no solo a sus aspectos luminosos. Honrar la vida es aceptar su crudeza, su misterio, su violencia y su belleza sin fragmentarla. Escorpio no selecciona qué partes amar. Las ama todas porque ha comprendido que negar una parte es debilitar el todo. Así, el honor de Escorpio continúa desplegándose como una fuerza que no se agota, una ética que se renueva con cada transformación. No es un ideal abstracto ni una pose moral, sino una práctica viva que se pone a prueba en cada descenso, en cada silencio, en cada decisión tomada sin testigos. Un honor que no busca ser reconocido, porque su recompensa es más profunda, la certeza inquebrantable de haber permanecido fiel a lo esencial incluso cuando el mundo entero invitaba a traicionarlo. Todavía puede explorarse un aspecto aún más silencioso del honor de Escorpio, su relación con la irrevocabilidad del compromiso interno. Cuando Escorpio asume algo como propio, deja de pertenecer al terreno de la duda. No se trata de testarudez ni de rigidez, sino de una consagración profunda. Honrar ese compromiso implica sostenerlo incluso cuando la emoción fluctúa, cuando el entusiasmo desaparece o cuando la recompensa se retrasa. En ese sostén prolongado se revela una nobleza que no depende del estado de ánimo, sino de una decisión del alma. El honor escorpiano se manifiesta también en su vínculo con el miedo. Escorpio no pretende eliminarlo ni negarlo, lo honra escuchándolo sin permitir que gobierne. El miedo se convierte en señal, en umbral, en indicador de profundidad. Honrar el miedo es atravesarlo con conciencia, sin huir ni someterse. Esta relación madura con el temor convierte a Escorpio en un caminante de territorios donde otros no se atreven a permanecer, no por temeridad, sino por respeto a la verdad que aguarda allí. Existe un honor profundo en la manera en que Escorpio gestiona la pérdida de poder. Cuando el control se desvanece, cuando la influencia se reduce o cuando una posición se pierde, Escorpio no se desintegra. Honrar ese momento implica aceptar la caída sin degradarse, sin recurrir a la manipulación ni al resentimiento. En la renuncia al poder externo, Escorpio redescubre una autoridad interna más profunda, menos visible y más sólida. El honor escorpiano también vive en su relación con la mirada ajena. No se define por ella ni lucha obsesivamente contra ella. Honrar la propia esencia implica permitir que otros proyecten, juzguen o malinterpreten sin ceder la soberanía interna. Esta independencia de la aprobación es una de las formas más raras y más difíciles de honor, porque exige una autoestima que no depende del reconocimiento externo, sino de la coherencia interna. Hay una forma de honor en la manera en que Escorpio se retira del conflicto cuando éste deja de ser fértil. No todo enfrentamiento merece ser sostenido. Honrar la energía vital implica saber cuando una batalla ya no transforma,
cuando solo desgasta. La retirada consciente no es derrota, es inteligencia profunda. Escorpio honra su fuerza preservándola para aquello que realmente importa. El honor de Escorpio se expresa a sí mismo en su relación con la intuición como ley interna. No necesita pruebas constantes para validar lo que sabe. Honrar la intuición es confiar en esa percepción profunda incluso cuando contradice la lógica aparente o las expectativas externas. Esta fidelidad convierte a Escorpio en un navegante de corrientes invisibles, capaz de anticipar movimientos antes de que se manifiesten en la superficie. Existe también un honor ligado a la forma en que Escorpio enfrenta la injusticia personal. No siempre busca reparación externa ni vindicación pública. A veces honra la experiencia transformándola en conciencia, liberándose del deseo de que el mundo reconozca la herida. Esta renuncia a la necesidad de justicia visible no nace de la resignación, sino de una comprensión profunda de que la verdadera restitución ocurre en planos más sutiles. El honor escorpiano se manifiesta en su relación con el desapego consciente. Escorpio ama intensamente, pero cuando comprende que algo ha cumplido su ciclo, es capaz de soltar sin degradar lo vivido. Honrar el pasado no es aferrarse a él, sino permitir que ocupe su lugar exacto en la memoria. Este desapego noble evita que el amor se transforme en prisión o en deuda. En el plano más épico, el honor de Escorpio aparece cuando todo invita a la desesperanza. No se sostiene por optimismo ni por promesas externas. Se sostiene por una decisión interna de no abandonar la profundidad, de no traicionar el sentido incluso cuando el sentido no es evidente. Esta perseverancia silenciosa convierte a Escorpio en un faro oscuro, no luminoso, pero constante. El honor escorpiano también vive en su relación con el lenguaje del alma. No todo puede ser explicado ni compartido. Honrar la experiencia implica aceptar que algunas verdades solo pueden ser vividas, no traducidas. Escorpio guarda estas verdades sin frustración, sin necesidad de validarlas, sabiendo que su sola existencia ya transforma la conciencia. Existe una ética profunda en la manera en que Escorpio maneja la ira. No la niega ni la descarga sin conciencia. La ira es reconocida como una fuerza sagrada que señala límites vulnerados. Honrarla implica canalizarla hacia la restauración del equilibrio, no hacia la destrucción indiscriminada. Esta alquimia convierte la furia en claridad y la reacción en acción consciente. Finalmente, el honor de Escorpio se expresa como una fidelidad radical a la propia profundidad. En un mundo que premia la ligereza, Escorpio honra la densidad del alma. No se disculpa por sentir intensamente, por pensar profundamente ni por atravesar procesos largos. Esta lealtad a la profundidad es una forma de resistencia espiritual y una afirmación silenciosa de dignidad. Así, el honor de Escorpio continúa revelándose como una fuerza que no necesita proclamarse ni justificarse. Es una presencia constante que acompaña cada decisión, cada silencio, cada transformación. Un honor que no se quiebra con la pérdida ni se corrompe con el poder, porque su raíz no está en lo externo, sino en una alianza inquebrantable con la verdad profunda del ser. En esa alianza reside su épica más grande y su motivación eterna, permanecer fiel a lo esencial incluso cuando el camino conduce, una y otra vez, a atravesar la noche.